Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nga intay ilingad itinagan alerma, nga iti agdama kat adda iti Hong Kong. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kada Demi, Debet, kan Perlin Niveras, and to my mother Constancia Lega. See you soon from Nida Niveras. Kablaawak man dagiti nakaikamangak dita Alabyaw from Pat Lorenzo. Shout out kada Rose Ann Confieso ken Sito Nantes. Shout out iti Agurin family dita Tabuk Kalinga. Ken Agurin ken Udlus family dita Skyview Virac Itugon Benguet from Marilu Udlus iti Hong Kong. Ni Nanang Din Gagni ti Tubao La Union, kastamot da Tatay David ken Nanay Riza from Daril Aris ti Bawang La Union. Makablaawan ni Ivan Bosque di Tatabuk Kalinga from Cagayan. Nilakay ko ani Lamberto ken anak mi ani Leslie May Passion Andres ken apok ani Anaya Faith ken Noli Andres iti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Passion. Makablaawan pa ni katugangak ani Beth Butak from Maria Cielo Padilla. Shout out kada Alaysa de la Cruz, Estacio Canola family from Glen Peter Sipe. Kadagiti amin a graduates ditoy Anulid Elementary School, especially ti kaanakak ani Kathleen Rose Charita from Kagawad Bulan Videoke. Advance happy birthday kani Gian J. Concordia, kan shout out, kadagiti anak ko Ada Miles kan Maris, kan lakay ko ani Nomelito Concordia from Maricel Concordia. Kakadwak Ada Georgie, Bonbon, Intong, Bajijet, kan Nino from Joel Mabanta. Kastamat ang makablaawan Dalalain Hervasio Gonzales Prado iti Saudi Arabia, J.R. Prado iti Saudi Arabia, Romichelle Belaño iti Hong Kong, ken Romy Ann Belaño iti Hong Kong. Ti kablaaw ket nagapo ken ni Jeffrey Hervasio Gonzales. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lerma. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Lerma. Ada kita dito'y Hong Kong, kan aklunet adito'y tinakapasamakan ti padas ko, wenno ti pan nakaalilaw ko kunakmanlaangan. Ngamsakbay naman ang kablaawak man pa'y amin a kailyan a Cordilleran iti Happy Cordillera Day. May saak a caregiver dito'y Hong Kong manang. Kat daytoy channel yo ang naduktalak laang idi pandemic, tinagbalin aliw-liwak, idi kangitingitan ti COVID-19. Manipod idin, kanayonan apadpadaanak dagiti uploads yo, aging ga nakangagakmutan kadagiti padas, ana itampok ditoy, ama inaig iti pan nakaalilaw dagiti sender, gapu iti kilo nga ideolohiya. Kasta tinapasamak kanyak manang, kat iso ti kayat ko nga isalaysay kada kayo. Napasamak da ito'y apadas ko, sakbay pa iti pandemya. Kat itulok yu ko mga rod, arugyak ti agsalaysay. O anya nga Lerma, day of tayo ita. Sumurot ka manan kada kami. Katwan aniki, awan matlang ti aramidak. Nasaya at no kasta. Masapol na data yung agkakailyan ti agkay sa dito'y balasiw taaw. Husto ka niki, banag ngar aramidak mat. Jak kayat ti makidupong iti sa bali apuli. Tamadlaw ko kasla sa bali mo ti iwas da. Talaga mat. Nga masapol matlaang nga agganad tayo itipada tayo a Pilipino. Ha? Anya ti kayat masawan, Nikki? Ay na, Lerma. Masapol na pilyang matlaang dagati pakikuykuyugam. Saan aga po ta Pilipino, mapagtalka na nadagos. Ha? Iso ana saya at mat, no sumrusurot ka kada kami tunggal day off mo.
Tapno maawatam, no anya ti kayat ko asawan. Sige, Nikki. Medyo matikawak namin itinakunamket. Sige. Kanayon sumurutak kada kayo. O Lerma, di ka schedule iti sideline mo iton weekends ha? Dumaray tayo iti People's Cordillera Day. Ha? Ne, agoray ka Rico. Kasano nga da People's Cordillera Day ita kat Abril laang? Ay nakabayan, panagkunak kat sabali tinaimula iti panunot mo ah. Ha? Kat no Jack Mariro, nailuyos ka niti bulok a sistema ti gobyerno tayo di Pilipinas. Iso adi mo amo ti pudno. Matikawa ka talaga iti bagbagam Rico. Ti amok ngamin a Cordillera Day kat inton bulan pa iti Hulyo. July 15 ti eksakto apet sana. Palagagaya man nagbalin ka na bulsak kabayan. Ngam di ka mapabaso Lerma. Takas itinakunakon. Bulok ti sistema ti gobyerno tayo di Pilipinas. Rico? Isarong bangla nga makasurot ka inton weekend. Iti panang celebrar tayo iti People's Cordillera Day. Masapol ang makadaray ka ha? O sige, panawan ka pa dito eh. Anya di kaya tasawan ni Rico? Kasano ang maselebraran ti Cordillera Day itang Abril? Kat Hulyo 15 ti Cordillera Day? Ay, makapatikaw talaga. Masapol a dumarayak iti ibagbaga na a celebration inton weekend. Magagaranak amanga mo, no anya talaga ti kayat asawan ni Rico, nga itaabulan ti Abril a maselebraran ti Cordillera Day. Awan tinasayat ng aramidan ti gobyerno tayo. Kasi iti mangmanggam. Kasta ti mapaspasama kiti pagilyan tayo Lerma. Rico? Dagiti kagangay nga umilit ad nga agrigrigat. Tati ka rin ti gobyerno anamay, may paailaan ka dagiti gamrod a kapitalista. Saan tayo akaraman na babasit nga umili? Nakakahasi tayo laeng. Jaklaing pagarop. Kat pagyamanak na nakadaray ka iti selebrasyon ti People's Cordillera Day itaabulan ti Abril. Nawaknitan mo't siguro itan ti panunot mo. Amo mo ti pudno Lerma. Saan kan maalilaw pay? Nagkarok at gaya man ti arami dagiti nakatugaw iti takkam iti Pilipinas. Italaang anaduktalak ti pudno. No jak pa'y namamo dagiti kailyan diti Hong Kong ang makakanigid. Saan kumapay lang ang nawaknitan di panunot ko, maipanggap iti bulok a sistema ti gobyerno. Ngam itatamo kon ti amin. Saan da kon maadlilaw pa'y? Saanan apulos? Gapo iti curiosity man ng Emmy, dinarayak ti People's Cordillera Day iti Hong Kong anaangay iti bulan ti Abril. Nalabit aga po iti siddaaw ko, ta kinadakkalakkat nga rod ti Hulyo 15 a selebrasyon ti Cordillera Day, iso adi marayak. Gapumot laeng kadagiti nangeg ko iti daydi a selebrasyon, ininot a nabukel ti gurak iti gobyerno tayo. Nang runa kat direkta nga apektado ti pamilyak iti probinsya ti Benguet, kadagiti parikot a dinakamat ti nagsao iti daydi a selebrasyon. Manipod idin, masansan meten a makikaykaysaak kadagiti aktibidad ti kinapengak a grupo, online man wenno pisikal.
Masansanak pa yan nga agidonar iti maitulong kano kadagiti kailyan nga ababuswan dagiti militar ken kapulisan. Agingga adimteng ti gundaway asaan aninamnama, pimusay ti amok. Kinasarita nakngarod ni Rico. Siya kung ti mangibagbagakan ka, Lerma. Awan mo't lang ti magimulam no masidag kay ti OWA. Wano iti embahada ti Pilipinas ti pagilyan nga ayan tayo. Saan da kamot lang nga tulungan? Rico? Pangnamnamain da ka laeng. Ibagada nga aguray ka. Ngamawan mo't lang ti mauray mo. Tirigat na. Amangan isingasing da pa nga agsubli ka laeng iti Pilipinas. Kabayatan nga awan ti trabahom ditoy. Kaya't mo ka dito agawid adi na oras? Ay, saan Saan ko matabasol no pimusay ti amok? Agapuanan no apay ang nagsardeng ti trabaho. Apay ngay apagawidan dak. Dayta nga rod kat. Ngam posible mapasamak dayta. Iti kanito nga umasidag ka iti OWA wano iti embahada ti Pilipinas. Nas. Anya nga rod ti aramida, Rico. Sa dinong iti pagnaudak ita, tamasapol mo tan apumanawak iti dagos ti amok. Tanatay kat nga roden. Kadagiti kakastoy ka nito, si dadaan na tumulong ti grupo tayo. Saan da ka abay-bayan, Lerma? Talaga, Rico? Wen. Agnaid ka pa'y lang iti pan nakakampo tayo dito apagilyan. Kabayatan ti panagsapsapol mo iti sa baling employer mo. O sige, Rico. Mayatak. Kasta ti kasayatan nga aramidam. Kas itinakunakon, saan da ka abay-bayan? Ita, mapaniknikam ang mas makatulong ti grupo tayo ngam dagiti gamrod nga opisyal ti gobyerno. Tatang, aganos kayo pala ang dita ha? Sanak pa'y ngamin ang makaipatulod. Takas itinaybagakon. Kala at ti pupusay ti amok ditoy. Kat madang mga agsapsapo laki ti baro nga employer ko. Awan ti rumba nga pagdanagam anak ko. Maawatan me. Agyaman ak tatang. Kat, kumusta kayo mat dita? Nasaya at kami mo't, Lerma. Awan ti rumba nga pagdanagam kada kami. Basta agandat ka akanayon dita anak ka. Wan tatang, saan kayo ang madanagan? Ningay bunso, anyat araramidan na. At dahil ayan ni nanang mau. Ngamno kayat mo ang makasarita, inak ayaban. Alaman nga ron tatang. Kailiw kon tiburida kakabsat ko. Kasaritak man nga ron. Hello, Manang? Bunso, kumusta ka na ading ko? Ayos mo't, Manang. Si Kangay, kumusta ka, dita? Ay na bunso, medyo saan nasayaat. Ngamdi kag danag ha? Apay ngamin, Manang. Ada ngamin ti saan anam naman napasamak dito'y ayan ko, bunso. Medyo nakiro no ilawlawag ko pa'y. Iso adi mong damagan, wan? Okay, Manang. No isotik ko nam. Kasta Kasta ti kayat ko, saan adagulita kasarsarita. Kumusta ti panagadal mo ngay? Ayos, Manang. Ada honors ko. Uy, very good. Itultuloy mo ti kasta kinasaot mo nga agadal ading ko ha? Iti kasta, saan nga agparikot da na ng kantatang? Wan, Manang. Di ka agdanag. Anya ngay jay ko nam, Lerma. Mapukpukaw ti kwarta na urnong ko, Nikki. Anya? Sa dino ngay tinangi kabilam. Adalaang mo dito kabinet nga ayan dagiti badok. Ngam ni, awan mo tan.
Amangan mat no adda sa balian ng ikabilam Amangan saan adita? Nikki, dito'y laang tinang ikabilak. Sapay day dyan laang ti kwartak. Ne, asin nga rod nga itinangala? Tsaka mo, ngam sa anak lakit ding agbindot. Dito'y laang tinangilam mga iti day dyan kwarta. Apay nga akas tamatan, Lerma. Iti tinorti pa nagsaom, kasla da pa mabasol mo kada kami, kapo iti napukaw a kwartam. Rico, awan di sa bali ang makaskastrak iti sila da pagturturugak ditoy. Ang nadamdag iti ibatam masaw, Lerma. Ang mga nagbalatagkan kati amin. Ha? Rico? Saan arumbang agpabasol kalatan? Ang mga no nagastos mo mo ti kwarta nga ibagbagam, kat agin-agin ka lang ang mapukpukaw. Anya ko maaga po agastusak ngay. Awan pa'y lang ti trabahom, Lerma. Sa dino ko mga ti pangalalami ti gasgastusam. Iso adi ka agpabasol latan, takas itinakon-akon. Ang mga no agbalatakan kati amin. Talaga na palalo ti pan nakadismayak, iti day di agundaway manang Emmy. Inmula da iti panunot ko at ti gobyerno tayo di ta Pilipinas, ti agar-aramid iti may kaniwas. Inmula da iti isip ko, nga inagaw ti gobyerno ti karbangan, kan nainsigudan adaga, atawid dagiti kapututan mi a Cordilleran. Ngam ti kinapudno na gayam, isuda ti agar-aramid iti may kaniwas. Tauray jakman maitudo no asino at talaga tinangala iti urnong ko akwarta, ana isangrat ko maapagpaaramid iti balay apag naadan ti pamilyak iti tungpalbiag, kalaatlatan a nagpukaw akas laasok, kabayatan ti kaaddak iti sidong ti grupo akim mapengak. Malaksid pa iti dayta, nadlaw ko idin akasla adda ti biddot kadagiti pannursuro da. Ken kilo ti ideolohiya nga ilablaban da. Sa anak nga ruden a nagsayang pa iti oras manang Emmy. Pimanawak iti sidong daydi a grupo kat nagkamangak iti embahada ti Pilipinas kat insalaysay ko no apay a naawananak iti trabaho kadagidi a panawan. At dagaya man sumagmamano abulan anaawanan kay ti trabaho. Gapu iti kalat nga ipupusay ti amom. Uwan, sir. Apay adi ka nagkamang adagos dito imbahada. Tapno natulungan da ka kumaadagos. Kuwa ngamin, sir. Dangamin ti Jack ni namnama apagteng. Medyo naalilawak. Iso asa anak kapagkamang adagos ditoy. No Jack Mariro. At da grupo dagiti kakailyan na Pilipino anang impluensya ken ka. Imbagada asaan da ka matulungan dito imbahada. Nga awan ti maaramidan ti imbahada ti Pilipinas para ken ka. Ha? Sir? Iti kasta reaksyon mo. Amuklatan. Nabiktimada ka. Naalilaw da ka. Mala, di kan pilitin amang ibinsa-binsa no anya ti inaramid daken ka. Tinapatag kita kat nagkamang kan dito imbahada. Maaksyonan tayo adagos ti may papan iti napasamak kan ka. Agyaman no kasta, sir. Kinapudno na. Ado dagiti agency a konektado kadagiti sanga ti gobyerno nga agkasapulan iti kasken ka. Iso ang mamati ka nalakalaang nga maisapulan da ka iti sabali nga employer mo. Nalakalaang, Lerma.
Oo, apay kasla naliday ka nga imawag ita, anak. Saan mat, nanang? Lerma, anak, siyak ti inam, kabisado kan. Amok no naliday ka, wano saan. Kat iti tenor ti panagsasaom ita, amuklatan. Adda kayat mo nga ibaga. Anya dayta, anak ko. Awan, nanang. Basta maragsakan at laang ta nakasarita kayo manen. Ikasta kami mo't Iso apang nga asim ta aganad ka akalayon dita, ha? Wan, nanang. Kat no anyaman ti mapasamak, di mo lipatan ti agkamang iti namarso anak ko. Di nakabaybayan ti Diyos. Wan, nanang. Kanayon alaglagi pagday taabilin yung kanyak. Agyamanak, anak ko. Diyakon makasarita ni tatang. Takunayumat nga awan dita ita. Awan at talaga, tanapan na sinukon ti buridak akabsat mo. Ikumustadak lang arudan kadakwada, nanang, ha? Ay, uwan anak ko, di kagdanag. Katkas itinako-nakoon, aganad ka akanayon dita. Rabiin lakay, apay adi ka paila maturog. Ay, Jackman, amo bakit? Saan amapunas iti panunot ko ni Lerma nga anak ta? Lakay, Sana mailibak nga agsalog ang dipigsata, tabumakat kan lumakay tamutain. Kasanulangan dagiti agkabsata. mabalin ka di lakay, saan ko man atila pampanunutam. Ay, diyak kayat na itaasasawam. Sana maliklikan bakit? Dumtang ti gundaway nga ipulang tatibulod ta abiyag. Mapampanunot ko lang. Anya kalakit din aya. Diyak kayat apagsaritaan day ta kunak lang arudon. Iso mabalin ka di. Isardeng tan di saritaan kat maturugtan. Rabiin. Ay, Ala, maturugtan tapno makainan ata. Kentap no makainan amot tanday ta panunot mo. kablawan ka, Lerma. At ang baro nga employer mo, maituloy mong tagtrabaho dito Hong Kong. Ay na, agyamanak sir. Agyamanak launay kada kayo. Lerma, sana siya terong mga pagyamanam. Terong mga pagyamanam kat ti ahensya ti gobyerno amang sigsigurado iti talgedyo nga OFW. Sir, Kanayon kumaalag-lagi pam. Kanibagamutan ka dagiti dadumapaya kakadwam. Iti kaano man, saan nga agsardang ti gobyerno amang tulong kada kayo akailian, ngagpapaay diti balasiw taaw. Tada kayo katibilbilang mi abaro abanwar. Bagong bayani kaskunada iti Tagalog. Katno adaman rumswa parikot kabayatan ti kaadayo iti sabali a pagilian. Dagita ahensya matlang ti gobyerno ti sidada namang tulong kada kayo. Awanen ti sabali pay. uwan sir. Napanagnakakdaytan. Amok itan. Ituloy mo nga ron tagtrabaho dito Lerma. Kat siya kon ti mangibagbaga. Awan ti sabali akayat ti gobyerno ti pagilian tayo. No saan na ti matulungan dagiti kaskada kayo ang maibilbilang a bagong bayani. Iti panagkamang ko iti ahensya ti gobyerno manang Emmy. Dagos anadaanak matlaeng iti trabaho. No panunutek ti sumagmamano abulan a sinayang ko iti manangalilaw a grupo a kinapengak. Nakaurnungak ko man iti kanayunan a pundar ko. Kat saan kumapay anapukaw ti sigudan nga urnong ko. Saan laaday tamanang? Pimusay pa'y ti amak, ajak man la na ipaaykan kwa na ti arapaap ko, a makapagtaeng da iti napintas a balay. Kat iti agdama, masakit ti inak. Ngam ga pumatlaeng iti tulong dagiti ahensya, kanti mismo a gobyerno kadagiti kaskanyak. Maipapaay ti pagkasapulan ti pamilyak a nabati di ta Pilipinas. Ita,
Tunggal makita kiti Facebook dagiti sigud akakadwak nga agpampamarang paylaeng akampay idi ket biktima, jak madiklikan nga agungar tigura iti barukong ko. Ngem jakon agpapailuyos iti riknak, no di ket ikarkararag kulaengen, asapay lakuma, tamawaknitan meten tinakullaapan apan nagpampanunot da, tapno aggibus meten ti kayarigan na apan nakatakaw dagiti nagbambanno ganda nga agtrab-trabaho iti balasiw taaw, gapo iti panangidundunar da iti kwarta iti grupo anangalilaw kadakwada. Daytoy ti pakasaritaak manang, toy pagayam mo, Lerma. Lerma, pagayam ko, umunay iti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Talaga ang makaengganyo dagiti kas iti grupo akim mapengam, tano agsasauda, kunamlan isuda ti kasisingpetan dito'y lubong. Ngam talaga akas day ti wagas da, tapno makaalilaw da iti agbalin a biktimada. Naimbag ko nam, tanasapa anawaknitan ti panunot mo, kat naggibos adagos, ti pan nakaalilaw mo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibya. Rintun mapunas dito'y lagi, tagiti naglabas, asam kan panubong, liday ken ragsak, isudat ng Maris, kadagiti tugod, iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Edna, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kadagiti team dire-diretso, isu da Georgie, Bonbon, Bajejit, itong kaninyo dito'y Dupax, Nueva Vizcaya from Joel Mabanta. Shout out kani John Abaket ko nga da ijay Kuwait from Rami Agurilia. Kakabsat ko dita Pangasinan nang runa tay kaanakak nga ag-birthday inton July 31 from Mama Isang. Makablaawan dagiti kakadwak dito'y Revisco La Union nang runa ni Ilyong Labugen, Marvin Kawili, kan Anthony Magayaga from Jerry Garcia, Tila Union. Co-workers ko dita PJ Nursing Home, da Ate Eunice, Clara, Romeo, Arnel, Zane, Jenny, Annie, kan Charmaine dito'y Petaling Chaya, Malaysia. Makablaawan ti Ngasaw kan Lungod family from Riza, Lungod, Ngasaw. Shout out kada Sheng, RJ, Precious kan Scarlett di Tabayog, Burgos, Ilocos Norte from Precious Scarlett. Ninanang ko ani Leticia A. Ramos di Talubnak, Vintar, Ilocos Norte. Makablaawan pa iti Elegado family ije Ramon Isabella from Lori, Manabat. Advance happy graduation to my only daughter Maria Velin Quianyo from Mama Violeta Quianyo. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Edna. Dear Manang Emmy, Edna kumalatan ti iyawag yu kanyak,
Kas iti nakalanad iti email ko. Amin dagitinagan nga inaramat ko kat nasukatanan manang. Iso akid dawak nga rod adiyo ko man sukatan. Nalaos ti ragsak ko manang apaman anasarakak to'y channel yu iti YouTube. Takadangga kon da iti adrama sipud pay idi agtawanak iti 15 kat 5. 47 ko itan manang. Makunak anasaya at matan ti biyag ko. Kastamot ti pamilyak dita Pilipinas. Nga uray pay aging ga ita kat bala sangak paylaan. Nalabit amas daaw kayo. Ngamday tatipod no. Kat day tati kayat ko nga ibuksilan kada kayo. Kagiddan matan ti panangisalaysay ko iti tugot. Iti dana ti biyag ko. Nga amok. Ajak tun pulos malipatan. Orly, rabiin, saan ta ka di pa yung agawid? Si Kamat. Nauma ka din namang kita kanyak. Aka din nanak. Saan nga iti kasta? Ngam amumot asan akayat damamangkan papang amarabrabyanak. Di ibagam nag-overtime ka iti trabaho. Orly, namin anon anagulbudak kadakwada. Tap na makapagkuyog tala ang agpasyar. Di na ka di ayatan, Edna. Anya ka di akita ti saludsod dayta, Orly. Kas lang amin di na kay ayatan. Takanayan niya agdardaras ka, nagkadwata. Maawatan na kumamat. Jakla kayat akaungat dakdag iti dadakkel ko. Nang runa ni Papang. Edna. Kan maysa, kanayon mat nga agkadwata, taag katrabahuan tamat. Di ka kadipay lamap na kita agmalam apa nagkuykuyog ta. Ay ayatan ka una, Edna. Kat saan nakamap na kita agmalumla nga pa nagkadwata. Tati kayat ko, agnanahinan nga agdan nata. Isong agkalay sa ata ko man. Ammom asaan pa'y amabalin. Agad-adal pa'y laang dagiti kakabsat ko. Siyak ti kang runan amang tultulong kadagiti dadakkel ko, amang paadal kadagiti kakabsat ko. Taagtrab-trabaho akkat nga ruden. Edna. Isa pa nga asim ko maorli. Di nakapuraan. Dumtang tumatlaang day taagundaway. Sana bale, taubing tapay matlaang iti tawon ta at 22. Iso ang makauray ka kuma. Alas 8 ni Terabi. Apay nga itakalaan? Kuha ngamin papang. Kapilitan a pinag-overtime dak iti trabaho. Ta-absent ti daduma kakadwami. Agkurang kami ngamin iti manpower. Sigurado ka iti ibagbagam? Uwan papang. Mamati kayo dita. Ha? Ne, ano ti kayat mo asawaan lane? Kadwa na lang ti boyfriend na. Ha? Oh, apay akas ta ti reaksyon mo iti imbaga di adem. Pudno ka di nga dan kayan ayat mo. Ne, awan. Awan pa'y papang. Saan nga agpay so timbaga ni Lani? Awan pa'y kaayan-ayat ko. Nalaos ti kina-istriktum iti nauna nga anak mo, Pedring. Apay ayakas taka ka ni Edna. Diyak lang kayat nga agsagmakan ni Edna. Agad-adal pa lang nagiti kakabsat na. Maikagkagumaan tamot nga ipaay ti pagkasapulan na saan ka di? Iso ano mabalin, Pedring? Saan ka kumamot unay nga istrikto ka ni Edna nga anak ta? Masya na kankwana. Naimbag ko manusubag. Ngam saan ba't? Responsable ni Edna. Ay, mabalin ka di Carmen. Maturog tan. Day tatirigat na kan kakat. Numabagbagaan ka, yaw-awan mo di saritaan. Di mo kaya ti dumngag iti pamagbaga. Diyak kayat nagtinag ni Edna iti saan mo't ama ikari alalaki. Apay, sigurado ka kadi nga adan nobyo di anak ta. Katnoy sa timbaga nila ni nga adi na. Pedring, saan arumbang amamati kalatan? Masapul ti pamanagnak, tapno saan amasair tirik na ni Edna.
Sikat ti boyfriend ni Manang Edna, saan ka di? Ha? Saan ka makapaglibak? Nakita kan iti na minsan. Nakita kayo ang nagkuyog kin ni Manang ko. No kasta, kabsat mo ni Edna? Wan, siyak nila ni. Agpada kayo ang napindas ka ni manang mo. Saan anya? Napimpintasak ngam isu. Oh, apay nga agisam ka. Awan, makaisimak lang amin kan ka. Naragsak ka akasarsarita. Sana pulos nga imbagbaga kanyak nila ni nga ading ko, daydi apanang sarak na kani Orly akaayan ayat ko manang. Nalaus mo ti panagtalag ko kani Orly, iso nga awan apulos ti panagatap ko kankwana. Ngam kadagiti masungad nga aldaw, rimasayan ti panangawis kanyak ni Orly nga agpasyar, kalpasan ti trabaho mi. Banag ajak mo't ingkan kano, tati amok, kat dinalakayat amarabyanak nga agawid. Gapo iti naibagak kankwana a kinaistrikto kanyak ni Papang. Intultuloy ko latangarod nga impamaysa ti trabahok manang, tapno makatulungak kadagiti dadakkel ko. Agingga anaikanak iti oportunidad nga agtrabaho iti balasiw taaw. No talaga kayat mo ti umaday oh. Adakan ka day tayo na. Orly, Desisyon mo day ta. Saan ka mabalin alapdan? Nang runak at di mo matinyo man kanyak nga gabrod kagayam. iso nga rod nga ibagbagak kan ka ita Orly. Iti kasta. Mapankalatan. Total, naornos mo dagiti papeles mo ako nam saan ka di? Orly, umadayo ak ka di nga adda ti saan ta pagkinaawatan? Saan? Taawan mo ti problema ta. Apay nga rod kasta ka ita. Makirikrikyar ka. Kalpasan na. Ibagam nga awan ti problema. Talagamot nga awan. Tay tamot lang. Kaya't kunti makiwin naswaskan ka. Ha? Tangay di mo mutlaan yung uman kanyak tanyaman na panggap mo. Waswasan talangan ti relasyon ta. Nawaya ka na mga rami di tanyaman na kayat mo, Edna. Nakaturog amin ang dagiti kabalay ta, Edna. Tatalangan tinakariing. Papang, Inton maminsanan nga aldaw ti flight mo, saan ka ti? wan papang. Apay nga ro kasta ti langam. Apay nakalidliday ka. Awan papang. Pampanunutak lang amin inton adda akon iti adayo. Pampanunutak no kabaalak nga tano adayo kada kayo. Apay kit dinadi mo kabaalan. Kabaalam day ta. Papang, Para kada kami no apay nga agtrabaho ka iti adayo, saan ka ti? wan papang. Oh, matlagayam. Apay nga ro di mo kabaalan ti maya dayo. Ha? Ha? Basta trabaho ti into na ramiti ka at dami di balasiw taaw. Saan anyala di tanda sa sikaswam? Kasta lang kasimple day ta, Edna. Agsingsingpot ka kanayon, Lilet, ha? Saan kang agsubsubag? Wan manang. Ganti pa nagadal mo. Masapol alala ingam tapno makaturpos kawan. Wan manang. Bantayan mo't da papangkan mamang. Kastamot na ni manang mo alani. Aramidak dayta manang. Manang? Oh, apay ading. Apay nga umadayo ka? Kasapulan ading ko. Tapno makatulong ak iti pamilya tayo. Ngamin, kaasimot da mamangkan papang amang manggad. Manang Edna? Ngam di kagdanag, apaman na makaurnongak, agawid ak matlaang, sa anak ton nga umadayo.
Agpaiso, manang. Wan ading ko. Ngamin, saan ko akabaalan ti maya dayo itinabayag kada kayo a pamilyak? I love you, manang. I love you, matading ko. O, apay nga agsangit ka. Diyak lang amin malapdan ti bagik, Lilet. Pasensya kan. Saan kan nga agsangit? Please, manang, stop crying. Uwan ading ko. Diyak ako nagsangit. Pasensya ka na. Katlaglagi pumakanayon tibilin ko. Agsingsingpot ka, akanayon. Makalawas pa lang ti kaadak dito sa bali a pagilyan. Ngam na palalon ti iliw ko iti pamilya ka pinanawak iti Pilipinas. Saan laday ta? Inayon pa'y tinagbalin a desisyon ni Orly. Idi magakan kwa na nga agabroad akon. Ninamnama ka maawatan nak ni Orly iti panagabroad ko. Ngam saan mat kayam. Kaslapay kitin naglakakan kwa na ti panakiwinaswas na kanyak. Kaslawan anyaman na ti dotawan a relasyon mi. Dandan ibabawik ti agabroad. Kalpasan ti panagsarita mi idi. Tabarang maisalbar pa'y ti relasyon mi. Ngam sayang dagiti nagastos ko anang ipag na iti papeles ko. Kanda dumapay nga inasikasok. Kan may isa, masapul ang makatulong ak iti pamilyak. Nang runa kadagiti kakabsat kong agad-adal pa'y laang. Isoasapay la kumadyos ko. Tama ba alak alabanan tinakaro nga iliw ko kadagiti ipatpatag ko. Gapo iti pan na kaya dayok kadakwada. Di na ko mabaybayan, Diyos ko. Saan ko ma? Aglalaok tiriknak, idi nakagteng akon iti Israel manang. Ti damo a lugar anapanak iti panagabrod ko. Ngam ingka gumaak tinagbalin anatibker. Inmulak iti panunot ko, apara iti pamilyak ti panagsakripisyok. Ingka gumaak alinabanan tinagduduma arik na nga imapay kanyak iti nagabrod akon. Banag a kinabaelakmet. Dandani makatawon kon iti Israel, idi mawag kanyak ni Papang. Kat impaka muna amasapol a makikallaysan ni ading ko alani, gapo tanasikugan ti karelasyon na. Kaslakalaat a nagtupak kanyak ti langit, apaman a naamwak, ani Orly asigod a kaayan-ayat ko, ti mga sawa ka ni ading ko. No Jack Mariro, nasurok upat abulan asa anak a nagparparik na iti pamilyak dita Pilipinas manang. Tila ang panagkararag kan pamatik iti namarswa, tinagbalin akalasag ko iti daydi agundaway. Agingga ang nakamove on akmatlaeng, kat nairing Pasko ti kontratak. Nagawidak nga rod iti pagilyan tayo, manang Emmy. Naamuak lang nga nasigod gaya makayan-ayat mo ni Orly nga asawa itan ti Adim. Kalpasan ti panagkalaysada anak ko. Mabalin ka di Papang, saan tayo napagsaritaan pa'y dayta abanag? Edna, anak. Napalabas ang dayta, rumbang lalipatan tayon. Ti kapat ganita, kat ti agdama, kan ti masakbayan. Oh. Kat, kumusta mo't nila ni ngay, tatang? Saan na nasaya at Edna? Anya? Anya? Apay Papang.
Awanan bain mat gayam da dyan nga Orly. Mamartag ti Jaske. Anya? Tay tatagpayso. Katirigat na. Kabilan na pa'y adib. Anya? Di kad pa'y nakakaasin nila ni itidan na ni Orly, papang. Naku namon, anak. Ibagbagak nga ron nga agawid dalangan iti anak na dito balay. Tapno maliklikan na ti awanan bain nga asawa na. Ngum natangkan mo ti ulo na. Papang, Di na ka numabalin na panawan di awanan mo do alalaki ta agasawa da kanon. Ay ayatin na kano iti kastaunay. Isoday jay. Ibambantay na latan ti bagina iti ayop alalaki. kumusta ti panagadal mo, Lilet? Okay, Manang. Nangangato ti grades ko. Very good. Nagsingsingpot ka kadi kabayatan ti kaadda ki adayo. Wan, Manang. Nagagutak pa'y Agyaman pangag mo amin abilin ko ken kasakbay nagabrodak. Naimbag ka pa'y. Ha? Apay, Manang? Awan ading ko. Adala nalagip ko ang makapaladingit. Anya day ta? Di mon damagan. Saan mon tumatla maawatan? Ay, wan gayam, Manang. Thank you iti pasalubong ko Awan anyaman na ading ko. Talaga nga ka gumak ginatang dayjay para kan ka. Amok ngamin apakaragsakam dayjay ading ko. Thank you, Manang. Daman damagakan ka, Lilet. Anya, Manang? Da, manang mo alani, kani manong mo nga Orly. Kumusta da ngay, idadada pa'y diti balay? Kanayo da nga agapa? Anya? Kabkabilan ka din ni Orly ni Lani? Wan, Manang. Agdara pa'y ti bibig na. Anya? Alan Lilet, mapan ka na iti silid mo ading ko. Wan, Manang. Sino nga to tinag-text kanyak? Ni, numero laang mo daytoy. Agsarak ta Edna ni Orly daytoy. Ha? Kasano na amon dayto ang lalaki ti cellphone number ko? Kan apay akayat nang agsarak kami. Agyaman tayo manugot kang agsarak ta Edna. Apayati nung panak. Para day ta iti panangkap kabil mo iti kabsat ko. Wanan kay tibain. Naglaing kamutan. Tadangdang ramgayam ti kabsat ko. Ayop ka. Basol mo ti amin, Edna. Anya, kasano ko nagbalin a basol ko? No yung pariknam kumaidi kanyak anapat patagak ng iti pamilyam. Jack kumain ka gumana pinagtinag tirik na ti kabsat mo. Anya? Pudno tinangig mo. Nasakit tinakam ko kun kaidi. Gaputakas laawan anyaman na kun ka tinalaos sa panagayat ko. Among ka din o niya ti sasawam, Orly. Sika ti saan anang parik na iti panagayat na kanyak. Takas laawan anyaman na kun ka idi insinanak. Ora anya pa iti bagbagamid na. Basol mo lata ti amin. Ita, no kayat mo sumayat ti amin. Ayatan nakmanan. Anya, agmauyong kan, Orly. Anya kumaaga po nga ayatan ka kat asawa mo ti kabsat ko. No di ka umanugot iti kayat ko. Tikab ko. Tikabsat mo tagsagaba. Tandaan am dayta. Oray anya ti bagbakam. Saan ama pasamak dayta? Sa anak amaag tapno tutupak ti kinamauyong mo.
Apay nga takas ito tiriknak. Saan na ka makaid na? Kasna, dati mapasamak ang... Saan ako to na itapitrig? Saan? Apay nga tanya. Carmen, Dati mapaspasamak di ka ka damang kat... magpapagungkaan. Mapanak man iti ayan da. Mamang, papang, Naipas ka na pa apa yan? Anyo ti mapaspasamak? Edna, anak. Nilani nga adem. Nilani. Apay papang, anyo ti napasamak ka nila ni? Awanin di adem, anak ko. Anya, Diyos ko! Nagkas ang tinapasamak iti kabsat ko manang Emmy, takinagtel na ti bukod na abiyag. Gaputa na amuan na ti panagsinarak mi ka ni Orly. Tidakas na, pinagparangpay ni Orly asyak tinangpilit kan kwa na nga agsarak kami. Naimbaglaangan tadyak indilit ti mensahe na kanyak iti text, nga iso ti pamanatnak, nga iso tinangkid daw iti panagsarak mi. Ngamuray no kasta, sidsidiran naklata ti konsensyak manang, taamok at ipanakisinarak ko iti sigud a nobyok, ti dakkel a makagapo, no apay a naaramid day di kabsat ko ti maysa a nadagsan a basol. Apaman a naitabon day dilani, rinisot dagiti masaknan ti maipanggap iti kustudya ti kaanakak, anaulila ti kabsat ko. Napanagnakan nga awan ti kapasidad ni Orly amang biyag iti anakdaken ni Lani. Iso anapan kada kami ti kustudya na, banag apakaragsakan mimet kadagiti dadakkel ko. Manipod idin manang, awanan ti asem ko pay nga agayat. Kat impamaysak ti atensyon ko iti trabahok, tapno masuportarak ti pamilyak, nang runa ti kaanakak, anaulila ti inana. Napagasatan akmet anaka-migrate dito'y Canada, manipod iti Israel, iso nga daak dito'y nga aging gaita. Daytoy iti padas ko manang, kat sapay la kumata nakaibati ak iti adal kan liwliwa, kadagiti dumdumngag. To'y pagayam mo, Edna. Edna, pagayam ko, husto ka. Nakasang tinapasamak iti kabsat mo. Nalabit abidot nga agpayso ti panakisinarak mo iti sigod a kaayan-ayat mo a nagbalin a bayaw mo. Ngam para kanyak, saan arumbang amasidir ka iti nagbalin a desisyon da iti kabsat mo, apuon tapno makaaramid iti nadagsan a basol. Di ka umibat iti pamati mi ti Diyos, katagtultuloy nga ikararagam tinagawanan nga ipatpatag mo iti biyag. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugon iti danal tibiyag.